Pahil tahe kena soto tahe kena reske bujak tahe single lagane enej. Pahil tahe kena soto tahe kena reske bujak tahe single lagane enej. Netar boya chet chikena solo boloena DJ disco enej. Boya misi ko tehindo DJ disco bare tege bon kapal marap. To boya misi ko abo santal sautar do adi moj moj enej ko mena. Dong lagane jike luhuri onkage adi emanten enej ko mena. Menkan nito abo ona ko hiring kate adi jasti DJ disco bon enej kana. To boya misi ko pahil haparam ko jahan ka ko doh gua kat abo enej sereng ko ona do bon dulana ma. Bangkhan midin nongkan somay setro aje ona ko muchadoa. Miteng santal sautare onkage dong lagane jike luhuri ko tahe kana mente muchadoa. Hor bako petia ono hom miteng santal tahe kana mente. Abo ke jitu ona agam sen babon idia. Abo ke jitu bon hirinyam kan. Ar jahe jatin hol judi bo nabon leya ko bomen kan ale hon nongkage enak sereng mena. Unku ko petia ko ki bako petia onate bohem si ko men coy ya. Si abo jahatina enak sereng mena jahatina lay lecture mena. Ona ko abo bon dular endena abo jayjuk manang sen abo santa bon laha idi daya. Ar bohem si ko ar nongka nyelok kana jenitar mak mone don kore ho jahir kore adi design ko donea onka to bohem si ko bang ganoa. Ona do miteng bonga enej kana. Onde to pahil haparam ko jahan leka ko doh gua kat jahan leka enek sereng ko doh gua kat onka enek lena sobha ar onka enek lena bonga buru ko kusi ako menkan abo to adi design bo enej kana chen ona to besok kana. Bohem si ko onka te ma abo santa ma abo ke bon bodname. Bohem si ko oka lekate pahil haparam ko oka lekate ko doh gua ka abo santa ko oka leka enek sereng ko doh gua ka ona dhar te bon sen lena abo to naite napai tabon tahena ar awak santali santa tabon jel doh dare. Har nito gota ge nyelok kan DJ disco ini. To bohem si ko judi jahay mid hor naka ruak kana budhi ne haram na judi tamak tunda sare judi anjama ka amen kan uni ruak kan roy hormo jiwre naka rumun godot taya man hotat ge miteng aja mona jiwre dare sarsat taya menkan judi aj judi DJ jadi anjamamen kan aja lutur ko posa ko lekay bujawa. Onate boya abo jahan tina mena enak sereng ko ona ko to adi moja abo santali santa to adi nirora joto khona bekar gya adi moja ona khatir te adi moj bujawa. To boya misi ko DJ disco bes gya kintu ona oka thamre lakti dorkar onde na lakti dorkar bakan am do bonga buru ten ham DJ disco ya ona do huyuga ona do onka do bang ganoa. Bohem si ko miteng example nya me daraju amem nam copolok kana ona copol do bahre re sobha nyama am do gotam copolok kana arho copol kata ge orak kom bolona ona do ganoa banga ana na abo mare copol do bahre re ko copolok ako am judi orak bitiram nam copolok ona to ganoa onka ge bohem si ko ona DJ ho oka thawre sobha nyama onde sobha nyama am judi bonga buru thawre DJ disco menenya ona to ganoa mothe bang ganoa. To bohem si ko inya mendo noa ge tahe kana je abo santali sauta abo jer dohema sanam jatrin hor ge akwa sauta adi kan ko dularak kana onate abo ho cheta babon dularak abo nuna nirol sauta kan tabona abo santal sauta abo sarna dhorom adi moj bujawa adi raska bujawa. Ona khatir te bohem si ko mena jemon kota ठाव रेगे एने सेरें को बाबन हिरिन ताबोना आर नोंकान नेलोक कना जे अडिगान ठाव रे दो तुमदा टमाक रु को हिरिन इति किया. तो बोhem si ko ona ko alobon हिरिन मा आर ona abo jotona awak santarna jahan tina ariteli mana jahan tina tumda tamak ढाक ona ko hobon nabo cedok ma ru ko ar ona saute abo enej ko jayjuk jel bon dohema ar bon cedok endena abo santal ka bon lekha bahkan pun mucet abo bohem si ko. To bohem si ko tehnya video do nole gin
मुचादेगा आरो नौका गे आरो मौज मौज भागी भागी भिडियो को अगू काते आपे समंग तीन सेटरोआ और आपे हो जेमन नेल काते लाइक शेयर दो आलोपे हिन ताबना इनेका नो भिडियो नेल काते आरो सनाम हर जेमन को चिरगलो मा तबे इन पाठा सेन को लासाने को जोहार।